Shakti Kapoor, आपका Shakti Kapoor. I am coming for Karbi Anglong Day celebration with all of you together on the 17th of November. Ba mobile along PK yo. Karbi Anglong Day along katalonji aling the atum mane yo actor atum vang tang yo. Shakti Kapoor, lapen Ritu Riba atum vang tang ho. Komantu lo kevang ke la ho? Kevang ke tarik 17 arni yo. Langdun nanglang he la ho, neta te Shakti Kapoor aphan film along theklong chot chot iti langdun nanglang. Itum ke dun longle lo bang no, supo si dunji pule. Hotel pon nang dam boka. Pini Karbi Anglong Day mati po ke bar po pulo. Irpo atum ke nanghong prong lo ho. Kalang ko. To. Dun sita nang ko. Imethang pini supo nang pon po. Ko kalang ta kalang lo, ingsam ui bo po. Ingsam sita lo, lake imethang jutang jubat ke patan nang po dak paklang nang po. Kalang ta kalang lo bon po ante, chingthang nang po. Oso ke pindeng sumpot achi kachingthang pon ta ning hang-o, imethang pindeng sumpot. Dam po. Oh, to, to. Dam pame de po de. Hala gari dek pame tu ho. Soning mati yo, kapi pindeng sumpot pensi langdun ning mati. Pulo ke pa yo, methang pindeng sumpot ke, me langno sita. Kelon ulo po. Den de ke dar lo ni, oh, putum nangkanghong lo lo po, oh, pa yo. Dam, dam pai po de. Solai pon ba me ho de. Gari do o. Oh, baby son, vangve lang ma? Ko mu neta neke adap mese pale dun kangtung ni ko. Karbi Anglong Day thulang le. To, vang. Are, Samson nang ke, cholo. Yo, kapong jong tap lo lahai lo. Karbi Anglong Day dunde ma? Ko, Karbi Anglong le dunde yo pulo ma. Ma news along ta, ho bang aso aphan si kehang pule. Ai, ko nang ta di. Lahai ke bang pudun ling pu pu di ko. Hang nangpo bang famous artist aphan si kehang lo mati ko, lake itum ning si arong po, dak kevang si Karbi Anglong kevang si ning arong nangpo, itum Karbi Anglong ta pang suse ko chethang thupo. Aphrang ke itum aphan Mikir pu, non Karbi pu kane kacharjume, lasi laso a-day ke celebrate kedun nangpo. Kali ma di baby son de. Ai ko Samson nang ta di nang ta kapaphidun up ke nangne lo ti ko, advance nangpo kaita ho. Da nangdun itum kedam lo jo. Te nangte pindeng sumpot chok lim lam ko ne ke yo. Choklo, la muffler dolo mati ko, la ta Karbi a-symbol lo, lasi la ta choklo la ekta. Da. La na choklo. Oh. Nge thamo. Choklo. La inghap ning putha ho. Vung kleng ho. Vung kleng ho. Dak lo ma. Oh, la vung kleng ho, choklo. Oh.